Memang betul ada edaran mengenai bahaya corona, tidak boleh berkumpul-kumpul termasuk dalam pelaksanaan salat Jumat, maka itu dibenarkan. Karena dalam Al-Qur'an dikatakan wala tulgu bi anfusikum wala tulgu bi aidikum ila tahlukah, jangan kamu bawa dirimu kepada kecelakaan. Jadi kalau itu akan membawa kepada kecelakaan buat kita, kita hindari. Itu pegangan kita itu. Jadi sementara tidak salat Jumat, tapi kita salat duhur masing-masing di rumah.